Hello, tuni Kuki channel a nabonuvin lemna hi kit uvin. Tunia hi athum veina ding ahitai, hiche text design dan isei u hi na. Hiche jan a isei uva chu achaina ding ahitai kiti ahin, ahinla a option hi atam thim nalai jeh a chu tunia hung kisei chai lou ding ahin, isei uva ahile video hung sao behseh ding ahi jeh a chu jing joh le chai dinga akigong tan. Hichea hi ana ve leu hen, tunia hung hi option tampi in sei diu ahin, text ho hi iti design chom chom a, banner design ho ahiloule card design ho vel a thil in bol teng le, iti design chom chom a bol ding ham, hiche tobang a kikol a iti bol ding ham, ahiloule hiche tobang effect iti bol ding ham, ti ho hi aban ban cha in sei to diu ahin na. Hiche chu jinga dinga khu ahile news ho vel a thil ho news i vet teng le lim um jeh a, alim tong kha lou beh a, a words ho khu iti space apeh u ham ti ho khu ihin sei diu ahin na. Tunia hi ahi ahile banner, atampi a chu banner a kijang ahin, hiche tobang effect ahiloule hiche tobang effect ho hi iti kijah ham ti, hiche option mangcha hi in sei diu ahin, hiche chu i pat masang uvin halkhat kaga sei nom ahin, nangin itiham khat na hiche video hi tuni namu masat pen na ahi a, adang jong najil be nom a, eipao a kisei ahi jeh a chu bailam tah a najil thei ahin, hiche chu nang nathanop mai le, hiche Kuki channel hi subscribe ana kibol lang, subscribe nameh na koma chu bell icon khat um in ti, chong chu ana meh le chun video thah ahung ki upload cheng le amu masapen nahi ding, nahet jing ding, hichea kona chu aban ban cha nakijil thei ahi ti chu iga sei thei u hintin, tuhin i class ana pan tau hitin. Hiche hi ga delete phot u hitin. Hiche delete u hitin, i thah bol diu ahi na, i het theina ding uvin. Ni le thum ga type u hite, ajeh chu avel vel a type um louvin, i jah theina ding uvin na. Hitin type u hitin, ni le thum, hitin ga type ta diu tin. Aban le hiche hi tua hi, hitia hi kikol ding nadei ahile, option bai pen chu hiche lai hi che le chun, vetang che. Make envelope kiti pen hi na, hiche lai na click ding ahin, hiche lai a arrow khat, aneo khat khu namu uva ahile, hiche option, make envelope option kiti pen hi meh le chun option ni um in, anoiya pa hung hi isei diu, achunga pa hung hi isei diu ahi na tuni a hi. Hiche tilou a adang jong ihin sei be diu ahi. Hiche lai hi ga click leu hen. Hiche a arrow pa hilou a, achung pa hi i select phot diu ahi na, achung pa hi i select phot diu, aban le hiche achunga pa hi i meh diu ahi. I meh teng ule hiche amasapen pa option hi select in lang horizontal a koi le chun, hiche halkhat ga hi in le chun. Hitia kikol ding ahin nangin ichan, itobang a kikol ding nadei ham, aha kikol ding nadei le naha khin ding ahin, ahinla aha kikol lou ding nadei ahile, halcha khat bou nakhin ding ahi na. Hiche chu nangin nadei dan dan a nakhin ding ahin, aban le hichea horizontal le vertical a um in, hiche teni hi ipi kiseina ham tile khat hi avai langa effect ding ahin, khat hi adung langa effect ding ahi. Hiche avetsahnan hiche 70% lang ga khin leu hen, avei lang hi neo a, ajet lang len ta chu na. Hiche navei langa nakhin kit nai le chun, najet lang len kit ding, navei lang neo, najet lang neo ding, navei lang neo, len kit ding ahi na. Aban le, hiche zero a ga koi kit u hitin, hiche itiham khat na set hahsa nasah le, hiche select in lang zero meh le chun zero a um ding ahi. Hiche pa hi ga kai kit leu hen nahet theina ding uvin, anoi lang neo a, achung lang len. Na le. Tua hi, hiche langa in khin kit uva ahile, aha kikhin. Achung lang jong effect ikhat sa ahi jeh a chu hitia chu um ahin, hiche cancel ga bol u hitin, aban le hiche pa hi select u hitin, hiche pa a ga bol kit leu hen, nahet theina ding uvin. Hiche vertical a kikoi ji na, horizontal a na koi ding ahi in, hiche ga khin le chu anoi lang bou effect ding ahi in, achung lang hi atoh kha lou ding ahi hiche khu. Hitia hi na bol a ahile, hung paldoh ding, aban le hitia hi na bol a ahile, achung lang paldoh kit ding ahi na. Hiche khu. Hitia hi nangin a effect na dei dan dan a na khin thei ahi in, hiche zero ga koi kit u hitin. Aban le hiche va vertical le horizontal hi ipi kiseina ham iti ahile, hiche lai a i meh le chun vertical kiti teng le hiche lang hi effect ahi in, hiti lang joh a hi ikhat effect ahi in, aban le ilang a na khin a le hitia khu effect kit na hi in, hiche effect hi na khel le le thei ahi na. Nangin na khel le le thei ahi, hiche lai a nga koi tin, bele chun hiche khu. Jou a effect kisei pen chu hiche ahi in, hitia hung hi na bol thei ahi. Na, hitia hi na bol thei ahi. Ahinla hiche va i vet le chun, hiche U jong khu koi ta chu. Hiche jong hi C jong hi akoi ding banga koi thei lou ta chu. Ahivanga hiche tobanga ilang hi neo a hiche lang len ding na ti ahile, hiche jong chu option um kit ahi. Hiche lai a na che ding. Hiche lai pa i meh le chun, hiche va kona hi ijakai set thei ahi hiche. Na le, hiche cancel bol ta diu tin, cancel bol ta diu tin, select kit in lang, hiche meh in lang, hile chun, tua khu. Hiche khu. Hitia khu um ding ahi. Ahinla hiche a line khat a um tah jeh a khu na, hitia hi um ahi in, i het theina ding uvin hiche ga delete u hitin, thah type ta. Kuki channel. Thah type u tin, tua hi, hiche effect pa chu i lah diu ahi na. Hiche effect pa chu i lah uva ahile, tua hi kichen tah a na het diu. Hitia khu um ahi in, aban le okay na meh ding. Okay na meh jou teng le hiche al khat khin u hitin na. Hiche control C V meh kit le chun, control C le V meh le chun, hiche hung ding ahi in, ni ni hung hi ding ahi tan. Ahivanga eihon i dei pau chu, hiche lang hi neo ding, hiche lang pa hi len ding i dei u ahi in. Hiche chu, hiche option a na che ding, hiche ulta a um pa khu na mu a. Hiche upper, hiche lower, hiche upper ahi in, upper pa hi meh kit in lang, hiti hin bol le chun, tua hi, hiche effect jong chu na sem thei ahi tai na, hiche al khat ga khin u hitin. Hitia hung khu bol thei. Hiche ahi in na. Hitia chu effect ahi in. Hiche chu hilou a, adang na dei kit na jong le, hiche lai a kona hi, na, hiche adang effect tamtah um ahi in na, hiche lai a option a chu. Nangin na try le le thei, hiche va hi, hiche jong hi vertical a kikoi jeh a chu hitia khu, a lai a kona L, a lai a kona khu hitia hung kison phei ahi in, veilang side an mano ahi in, hiche khu na het thei ding un hal khat ga bol be leu. Hitia koi ahi in, hilanga na khin kit na ahile chun, hitia na jet langa kikhin kit ding ahi in. Ahinla horizontal a na koi teng le, hiche tobanga hi kikol kit ding ahi. Hilanga na khin kit na ahile, achung langa kikol ding ahi. Hiche na het them ding khat chu in jou a i sei u amasa pen. Hiche va i sei pen u chu. Hiche vel le chun K khu hitia hung on chu na. Hilang side na hung on a hitia khu kikol ahi in. Na het thei ding a chu ha kol a kikol sah jong le chun. K ho, I ho, abon a hi na mu thei soh kei ahi in. Ahinla hiche pa a hi na koi teng le na. Hiche pa a hi na koi teng le, K khu kimu thei be lou ta chu. Na le, K khu kimu chen thei ta lou chu. Ajeh chu hitia hi mo pong a pong ahi jeh a chu. Hiche kimu thei lou ahi in, ahinla a effect hi ajat chom chom ahi in, ahoi dan jat chom ahi in, nangin na dei dan chetna, hiche jong hi ajahna hung um ji jeh a chu hitia khu kibol ahi in, itiham khat wristband ho vel a kisem teng le hiche hi kimang ji ahi in na, hitia chu na bol thei ahi. Aban le tuhin option dang ga ve kit u hitin, hiche pa hi le alai len ding, among teni neo ding tina ahin. Vertical a bol kit le chun, hiche hi a effect dan ajat chom kit ahi. Hitia alai hung pong ding, ahivanga aning teni hi shallow ahi. Hiche lang alai hung pong doh a, hiche lai alai hung pong doh ahin. Hiche jong hi modify na bol thei, hiche lai okay ga meh in lang, aban le direct selection tool lan lang, Hiche lai a point hi select in lang hitia hon na kai a, nangin hiche jong chu na nop dan dan a modify na bol kit thei ahi na, na dei dan dan a modify na bol kit thei ahi. Aban le, tua hi option dang khat ga sei be kit u hitin, hiche va, hiche flag hi ahi, ahile, hitia hi koi ahi in, tua hi, hitia adung langa koi ahi in, hijeh a chu hitia hi kicheh lou ahi in, ahinla, thil hitia hin na type suh teng le ve tang hiche na het thei ding a chu khat ga type mo hitin, hiche cancel bol u hitin, hiche tabang hi. Na le, hiti hin Kuki channel ga type mo hitin. Size su neo jep mo te. Hitia hin na type jou teng le, tua hi a effect pa chu apply tang. Hitia ho, na mu thei chu la na. Chu flag pa chu ga select mo hite. Flag pa na select a, hitia hin na kai koi a le, ve tang koi ta chu. Na le, hitia ho koi ahi in, ahinla hiche pa hi, hitia hi horizontal tah a che ahi jeh a chu vertical pa i select teng le aboi um ji in, hijeh a chu tua hiche pen pa hi horizontal a set le chun aboi a boi um kit ding ahi. Hiche khu horizontal a set tang, aboi um kit ta chu na le. Vertical a ache teng le, hitia asuh a kiteng ahi teng le, vertical pa kijang a, horizontal a kitype teng le, horizontal pa kijang ji ahi. Chu okay ga me u tin, aban le hiche pa hi select kit u hitin, hiche pa hi horizontal a koi leu hen ve tang hitia ho na le. Na dei dan dan a hiche jong hi a effect nangin na khin thei ahi. Hitia hi. Aban le, hiche pa jong hi, hiche effect jat chom chom ahi in, hiche hi ha sei ngai pon nangin, ana ki try in lang na, khat khat na nangin na try thei ahi tai, chi. Na le, na try thei ahi. Hiche itiham khat na nangin, hiche lai a hi a line tam be hen lang ki design be hen o na ti ahi le chun, hiche jong chu na bol thei ahi. Ahilou vai le, a words hi khel inge na ti ahi le, hiche lai a hi option hi na mu a. Hiche lai edit content a na che ding. Edit content a na che teng le, ama shape a koi dan ho chun na design thei lou ahi in, ahinla a thuchang vang na khel thei ahi. Hiche lai double click bol le chun ve tang a option ho hung kikhel ta chu, hiche lai a option ho na hung kikhel ahi ta in. Hiche pa hi nangin na nop mai le, na khel thei ta chu. Na le, hitin ga sem u hitin hi len, a thuchang chu kikhel ta chu la. Na le, a thuchang kikhel ta, ahivang a hiche a design pa hi na khel nom mai le, hiche vai na che ding ahi. Hiche vai na che ding, hitia na che teng le, tua ho hiche vai hi um ahi ta in, nangin direct selection tool na la a, hiche va kona hi, na nop le, hiche hi na select nga, hitia hung na khin thei. Hitia hung hi. Na dei dan dan a na khin thei. Edit bol mo ahi pon. Hitia ho. Na le, hitia hi edit kibol ahi in, hiche chu i hetthem diu va ka tahsan in. Hiche lai hi ga ve leu chun hiche ha vom talou, hiche jong ha vom talou, hiche bou ha vom, ipi jeh ham tile. Hiche va hi na i toh jeh uva chu hiche ha vom dehset ahin, ahinla hiche lai click in lang hiche lai back bol le chun tua hi ve le chun a vom dan kibang soh kei kit ta chu na. Hiche a polang a hung kipot kit ta chu. Hiche jong na select thei ta, hiche jong na select thei ta chu. Injo va chu hile hiche bou ki select thei chu. Abana, tua hi khat ga sei be leu hen. Hiche ga delete u hitin. Hiche ga delete u hitin. Sorry. Selection tool. Hiche jong delete u hitin. Hiche hi adan chu hiche star sunga hi ka polut nom e na ti ta chu. Hitia star i type mo va. Hiche sunga hi, hiche The Kuki Channel ti i type pen u a sunga hung um ding i dei ahile chun, hiche jong chu koi thei ahi. Ahinla phat masa i sei u chu, hiche sunga hi type ding i ti ahile, hitia i meh a, a sunga hi thil i type mai le, hiche sunga ho um ding ahi in na, hitia ho. A sunga ho um ding ahi. Hitia hi um ahi in, ahinla tuni a i sei ding pen a chu, hiche hi lou va, hiche The Kuki Channel ti pen hin, abon a space a lo ding a i dei u ahi na. Abona space alo dinga chu idei jeh uva chu tunia option chom a isei u ahin, hiche na dinga chu hiche teni select bol in lang, object nga hung in lang, object nga na hung teng le hichea envelope distort ti pen a hi hung in lang, aban le hichea make with a top object ti pen a hi na che ahile chun, betang The Kuki Channel pen chu hiche lai sunga hi abona nangin na dei dan dan a design na bol thei ta. Chuta na dei ahile hitia hung na suhjom thei, hitia hung na suhjom thei, hitia hung na suhjom thei. Na le, hitia hung na suhjom thei. Hiche chu nangin edit beng e nati a, star hi edit beng e nati ahile, hiche direct selection tool khu na lah ding, hiche laiya point ho khat pen pen na select nga, hitia hung na kai thei. Hitia hung hi design kibol thei. Beta. Hiche khu na le, hitia hung hi design bol thei. Na dei dan dan a na bol thei. Star seh seh ahipoi. Thil dang ho jong na koi nom ahile, na koi thei ahi. Na, hiche chu, hiche ba hi, hiche pentagon pen jong hi select u hitin, hitin ga type u hitin, aban le hiche ga kai suh hitin, akoma ga koi hite. Hiche hi avom le avom ahi jeh a chu na het thei lou ding ahin, hiche asan a ga sem u hitin, asan color asan ga pe u tin, ani a na select ding. Hiche na het them ding khat chu tua hi, hiche pa hi achunga um ahi jeh a chu hiche pa in khin teng le, Kuki sese ho ali ta chu na. Hichu ali thei chu. Ahivanga, hiche right click bol lang hiche va arrange a send back bol le chun, hiche pa hi kilang ding, hiche a letter pa hin, a object pa ho ali kit ta chu. Ahivanga tua hiche option pa chu apply le chun, hiche pa hi hiche sunga hi ga lut ding ahin, ahinla, eihon idei chu hiche a letter pa joh hi hiche object sunga lut ding idei jeh uva chu, hiche a object pa joh hi amasanga in koi diu ahi. Hiche chu na het them diu ahi. Hiche pa anunga um ding, hiche pa hi amasanga um ding ahi na. Hiche teng le ani a na select ding, object a na che ding, hiche lai na che ding, hiche lai option a na che ding ahi. Na che teng le asunga chu, hiche design chetna chu na thil jih pen chu hung kigol jeng ding ahi. Hiche chu iga sei thei u hintin, aban le tua hi option dang a che kit u hitin, thil tampi na, sorry, thil tampi na type tai tiu te. Hiche lai a thil tampi type ta chu. Hitia thil na type ma. Hitia na type tai tiu te. Hitia thil aki type teng le, itiham khat na hiche lang side le hiche lang side kibang talou chu. Hiche lang hi a gap kibang thim a, hiche lang hi a gap kibang talou. Hiche chu itiham khat na hiche lang joh a kibang ding na dei ahile hiche lai na select ding ahi. Hiche lai na select teng le hiche lang kibang ding, hiche lang kibang talou ding ahi. Ahinla akibang chetna a lai a kigol ha hen na ti ahile, hiche middle pa hi na select ngai le chun, hitia hi a side side na kihom to ding ahi tai na. Aban le hiche lai character pa hi chen lang. Hiche lai character pa hi chen lang. Hiche lai a space ho a kinai behseh e na ti ahile chun, hiche vai space a um in na. Hiche vai 200 ga koi le, beta kikah ta chu. Na le, kikah hita. Aban le, akinai, akikah val le na ti ahile hitia hung na bol thei ahin. Ahinla hiche lai a gap hile, hiche lai gap ho hi akikah val le na ti ahile, hiche jong chu na suh nai kit thei, hiche va kona hi 50 na le, hiche text i khat na hi in, hiche ka bol khel in, 100 ga koi hitin, hiche lai akinai na dinga chu, hiche pa hi, na le, hiche 7 point bou a i khat ahi in, 24, hiche vai na suh tam chan a chu, hiche khu kikah ding ahi. Hiche ho tobang option hi software dang a kimo mu lou ahi in, hijeh a chu hiche Illustrator hi mi atam jon a jah jiu ahi. Na le, hiche khu ahi in, aban le hiche jong hi na suh tam ahile, a letter ho khu vele chun, len ding, hung kikah ding ahi. Chu a space. A space hi kibang soh kei chu ahivanga chu Kikah jep chu na, abona kikah dan hi kibang. Ahivanga chu hung kikah ding ahi. Itiham khat na hiche asao behseh e nati ahile chun, hiche na suh neo ahile, hiche na suh neo ahile, a letter ho khu hung, hitia hung neo deu ding ahi na. Hung neo ding, aban le hiche jong hi, hitia hi a space na khin thei ahin, na nop le chung langa na khin thei, na nop le noi langa jong na khin thei ahi. Nahethem uva, aban le hiche capital letter a um ahin, capital letter na deilou ahile, hitia hi na bol ahile, small letter a um ding ahin, capital letter a na dei ahile, hitia hi na bol ding ahin. Itiham khat na thil in type ma hiche laiya 1 i koi a, 1 na type ta chu, 1 na type jou teng le, achunga ST ga kikoi ji khu la na. Hiche pen jong khu nei khat nom ahile, na sem thei, hitia hi character a na che ding, aban le hiche laiya khu option kipeu. Hiche pa u meh le chun, hitia khu neo jeng ding ahi. Ahinla tua chu 1 jong i select tha jeh uva chu, hitia khu abona neo ahin tua hi, hiche lai cheu tin, hiche ST teni bou select ding, character na meh ding, hiche pa u meh le chun, tua hi, 1 chunga khu hiche khu kijit jeng ding ahi. Hiche ibola kikah ham ti ahile in jou a, hiche va space i pe jeh uva chu, hitia chu um ahin, 100 na ga koi le chun, hiche khu hung kichen deu ding ahi na. Hitia khu um thei ahi. Hiche option ho hi apoi a poimo thil ho in type teng le, hiche tobang hi poimo ahi jeh a chu, hiche kijang ji ahin na. Hiche chu na hethem diu. Aban le hiche a kikat tobang type ma um ding nati jongle, hiche laiya na select a, khongai o, hiche pa hi na select a, aban le hiche va kona hi, hitia hi na bol a le line khat kikai tau ne, hiche khu aha kihet poi, hiche joh hi ga bol u hitin. Hitia hi na meh ahile line kikai pa nom uva, kikat dan deu a um jeng chu na le. Hiche a rotate ding na dei ahile, hiche va kona rotation na pe thei ahi. A letter ho khu ve tang. Kihei ta chu na le. Hiche khu nangma dei dan dan a hiche jong hi na hei thei ahi. Na nop ma ahile minus langa jong na hei thei, na nop ma ahile plus langa jong na hei thei ahi. Hiche 60 degree, ahilou ahile 90 degree, hoiche langa na dei ham, nangin na dei dan dan a a letter jong na hei thei ahi. Hiche chu a option ho, a khat i ga sei thei u hintin. I chai dih dih tauve. Hiche chu tuni paragraph iti, letter ho iti design bol a ahilou le effect jat chom chom a bol ding ham ti ina sei u ahi na. Khat ga sei be leu hen. Hiche in jou a, hiche i set pen uva kona chu, hiche chu um ahin, ahinla hiche 0 koi u hitin, aban le, hiche jong hi 100, 0 koi u hitin, hiche hi abona in set to deu ahin, ajeh chu in jou a chu i khel le le jeh uva chu hitia chu um ahin na. Jong hi 100. Hiche 0. Phata. Tua hi, vele chun, hiche option pen chu khat i select nalai uvin, hiche jong select lou ding. Tua hi vele chun, hitia hi um ahin, itiham khat na size na khel nom ahile, hiche va kona na khel thei ahin, a bold pa na ti ahile, hiche va na che ding ahin, italic ding na ti ahile, hitia na che ding ahin, hiche chu nangma thu thu ahin, a fonts na dei ahile, hiche va kona hi nangin na select ding ahi. A fonts hi amin na het na ahile, hiche va kona direct a na type ma, hiche dungjui a jong chu na select thei ahin, character na click a character option a kona na bol nom a jong le, hiche va kona hi na search thei ahi a fonts chu na. Ahilou ahile hiche lai na click a hiche lai a kona jong nangin na select thei ahi ti chu i ga sei thei u hintin, itiham khat na hiche nangin bold a na koi tai tiu te, bold a na koi a hiche pa option chu na select a, hitia hi um ta chu. Hitia hi um teng le, align ka dei be, arrange be ding ka dei e na ti ahile chun, hiche jong chu na bol thei, hiche back bol in lang, hiche va option in jou a i sei pau, hiche tua chu hiche pa i sei u hin, hiche pa i ga sei kit u hitin, hiche vele chun, hiche lai preview ga meh le chun, hiche va line kikai khu na mu a, hiche khu 13 lang ta chu. Aban le hiche ga su neo u tin, 4 a 4 a ga koi leu hen. 4 a i koi le line li bou kikai ta. Hiche pa hung hi, hiche column pa hi ipi ham ti le, hitia kikai suh pa khu na. Hiche pa khu ahin, hiche hung hi i dei a ahile, hiche va i suh tam ding ahi. Hiche hi ipi bol a kijang ham ti le, edit bolna kijang ahin, hiche okay ga mi en lang, hiche ga zoom u hitin. Hiche na zoom ta chu, aban le hiche I hi tua hi edit na bol nom a le direct selection tool lan lang, hiche va kona hi nangin hitia ho na edit thei ahi. A line khat khat na. Hitia hi edit na bol thei na. Na dei dan dan a nangin edit na bol thei. Hiche detail tah a edit na dinga chu a line ho chu kikoi be ji ahin, ahinla nangin detail behseh lou a na dei ahile chun, hiche a line jong hi tam koi ngai lou ahi, ti chu i ga sei thei uvin tin, hiche jong hi na dei ahile nangin na kai thei chu, na dei dan dan a design na bol thei. Na le, hitia ho na bol thei. Hiche chu tunia text iti design bol ding ham ti i ga sei thei nau hiche chan chu hin tin, phat kit teng le newspaper ho vel a program a thil hung ki type ma, thuchang lai lungtah a milim ho hung kitah jeh a, hiche a milim ho tong kha lou hel a, thuchang ho khu iti gap kipe ham ti ho chu in sei diu. Hiche chu achaina hi ding ahi tan, hiche chu na het nom ahile, subscribe ana kibol lang, notification chu, bell icon chu ana meh le chu notification na mu ding, hiche video chu ahung kisem teng le nangin jong hiche pa jong chu na vet kit thei ahi ti chu tuni i ga sei thei uvin tin, tuni Kuki channel ve jouse na chungin ka kipana kahin phong e.